de sancto longino. Longinus fuit quidam centurio, qui qualis militibus cruci domini adstans, iussu pilati, latus domini lancia perforavit, et vide in signa quae fii ebant, solen scilicet obscuratum et terraimotum, in Christum credidit. Maxime ex eo, ut quidam dicunt, quod cum ex infirmitate vel senectute oculi eius calli de sanguine Christi per lancam de currente fortuito oculo suo stetigit, et protinus clare vidit. Unde, renuntians militiae et ab apostolisi instructus, in Caesaria Cappadociae viginti octo annis monasticam vitam duxit, et verbo et exemplo ad fidem multos convertit. Quautem a per aeside tentus fuisset et sacrificar nolet, iussit praeses omnes dentes eius ex cupi, et linguam abscidi. Longinus tamen ex hoc, lo non perdidit, sed ac epta securi, omnia idola comminuit minuit et fregit, dicens, si di sunt videbimus. Daimones autem abi idoli sectiontes in praesidem et in omnes socios eius intra verunt, insanientes quae et latrantes, se longini pedibus prostra verunt, et ait longinus daimonibus, cur habitatis in idolis? Qui responderunt, ubi no nominator Christus, et eus signum non est positum, ibi est habitatio nostra. Quergo praeses in et oculos usami sisset, dixit ei longinus, scito, quia sanari non poteris, nisi quando meo cidris, quam quito enim a te mortuus fuero, pro te orabo, et sanitatem tibi corporis et animae impetrabo. Et statim eum de collari iussit, post hoc habitat corpus eus, et prostratus stratus cum lacrimis painitentiam egit, et continuo visum et sanitatem recepit, et in bonis operibus vitam finivit.